Nakı İsenbet Kuyan kay. Ey kuyan kuyan. Kış güne bir yumuşak kını, bir korkak kını, iki kavaga azan kaygını. Ayağı jiner mamak taygını. Kafağım. Devenim inci kafak, bule gitti üzüme. İnci kafak üzü akbak, bittili yüzüme. Kafağımın maturluğun hemmesi de görsünler. İnci kafak giyen kızıl, tatar kızı desinler. Ey kafağım, kafaklar giyer şağım. Kafaktan da kadirlerek, bulak bulur mu tağın? İnci mercan kafağımga yerim sinip kine. Sahnelerge шығып жырлым, kafaklar kiyip kine. Küzgülerge gözüm solsam, hayran kalam üzümde. Jim inci mercanlarının nuru uynu yüzümde. Ey kafağım, kafaklar kiyer şağım. Күмілмейген bir үшін nur buldu şul kafağım. Kızık bulsun deyip, kızık bulsun әлі deyip, мауай сауай хокына. Bir gün kesesiz kızgalttım, zin перелер хокында. Ауыз açıптым kodular, ұршақны әрән сібем. Күрәм сесләу үре тұрған, Yerəkrəv düb tibi. Bir zaman bakşasında nersedir sırt etti. Karanlıqda kıtını alıp gözlerin yat etti. Artık köp sıttırdım bu ay, hatta özüm kırıktım. Arkada bırıp karamı duraya sıpırttım. Aşağı meşikileni çiledim, yandım, püstüm. İkiye satıp elesin, şen yaman hareket istim. Suşuk yumsak yön var. Sırıldı oyuğuma emin ettim. Jin bit bu şilegen bağıma. Baksan bizden pişiken, akşin şeytan olgırı. Gilesekten şamah esen, yugaltmaska an boğar. Kıyaşlık gün, hileklerime savıp, kım apkıtı menge iyerip şükten, kıyaş ige kırdıydı. Eni kımne tekizlep, şedi güller tibine, kıyaş iri tegerep, bulmelerde gülküle. Kıyaş kuna gülerge, kıyaş kuna enige, gül de matur eni de, işnağı süzüme, bik matur uzimde. Lina şayık bibiler, salı yumuşak bibiler, yılmayıp pipidiler, yıgılarlar, uyuyorlar, şoyalaşıp duyuyorlar, hatfa ulan yılkılar, olgaç bilge yıklılar, suda da kıyılar, tuygaç yüzünalar, amin alanı kalım, kalmina sayan balım, ola kalka kaldı, minazık boldu, kumalan bilana, kuam bilem kolgana, kıtavıtı jitkanına, igay kılıp jitkanına, bibilerine şitlikka, jemişa düşkülükka, miniga kıl miminde, bibilerimden bilsen de kolgaga bilmiminde. Рафис Құрбан, күз неге мұңая? Ник мұңаясың бұлай күз? Ник йылы яңғыр түгіп? Шытық шырайлы бұлытлар қаплаған күзнің күгін. Жылы яққа күлерінен киік қозлар да кеткен. Бақшаларда жилек жеміш жиі болынған көптен. Ашлығы кірген амбарға қыр жәрі де біткен. Ял етіп кіне тынышлап ятар күнәрі жеткен. Күз мұңая негедір, қияшы қары сүрен. Бұраннар алып келе қыш, күз йылы шуңа күрә.
Фәсимә Хәйруллина эшенә күрә кашык. Әни, җиңги һәм апалар бергәләп юдылар. Утырыма кул кушырып, дип миңа да эш куштылар. Мәндәр, җәймә һәм юрганын тырыштып тузан қақтым. Шишмәбездән су ташыдым, бөтен йомышка чаптым. Тәҗитәрәк эшләр бетте, чистарды, яктыртты. Сагыз исә аңкып тора, һавалары сафланды. Өмәчеләргә әбием тәмле бәлеш пешергән. Мине кысты, утыр кызым. Калышмадың кешедән. Эшең нинди, ашың шундый. Алдың син бүген бишле. Нәк шуңа да сиңа хәзер олы кашык тиешле. Тукай абыга, Шарипова Айгөл Айратовна. Тукай абый, беләм сине, туган көнемнән башлап. Бишек җырына киләгән әнкәм бар эшен ташлап. Ләмихан күлмәк теккәндә, песикә тук күзләгән. Синең шагыйрь сабыларың кайгы хәсрәт күрмәгән. Кызыклы шәкерт Акбаян, ихлас тырышты яшьләй. Туры торды. Тез утырды булса да бит бәләкәй. Дәрес хәзерләп бер сабый мәгърифәткә иреште. Тамам эше беткәч кенә уенына кереште. Ол басты, өрәк, убырга ышанмаска кушсан да, Шүрәлен һәм Су анасы һәр чак булды дус миңа. Шигърият ханы татарның, милли бакча былбылы. Син кабыздың һәр йөрәктә, милли шигърият уты. Бел һәр чак, без сөябез туган телне һәм илне. Еллар үтсен, гасыр узсын, онытмабыз без сине. Күрше бик чынлап керешкән эшкә безнең Ламига. Бар уе бер бик матур күлмәк тыгу күршәгенә. Күлмәгем кайчан бетәр дип, күршәгә яткан көтми хәл юк. Бер тәти күлмәк кирәк, бәрәм җитә, апельсин генә яткан. Катукны күзлидер, тукта селкемәсмеде ул, бер дә җәннәт үзмидер. Ул хәзер сикер менә, хәзер тетар, хәзер басар. Ул катукны уйнатыр, уйнар, үзенә шар ясар. Хайгасы юк күпесенә, тик һаман уйнавы. Бик шаян, хайнаян, уйнарга хәзер көн буе. Яңгыр түгел, кар да түгел, яфраклар җиргә яу. Көз турында җырлыйм мин, кушыл син яңа җырга. Сары-сары, сап-сары агачның яфраклары. Җил исә ява яфрак, көзнең матур чаклары. Оча яфрак, уйный яфрак, һаваларда әйләнеп. Бүген яфракларның бәйләме. Сәүкәт Галиев, әнем җылы бишектә, әнем җылы бишектә, тыя аңын чиктә. Уйлап куям шул чакта, аңшак чакка, бастырырга пишмакка. Бигрәк нәни су әле, бигрәк бәбе су әле. Тирвәтән дә юатам, тел күрсәтеп сүз катам. Шиши килмә сүздәстем, минем кебек сөйләштем. Әни әйтә бәбиләр, сүз яша белмиләр. Түз урыныннан җылыйлар, җылап нидер шырыйлар. Җылаганны төшермим, имерекне каптырыйм, уңайлап якырыйм, нишләргә дә аптырыйм. Эш чыкмага шырашып, аңласап җыласып. Шәүкәт Галиев, светофорның эш күзе. Урамнарны күзәтеп, узганнарны кисәтеп, шотта тора светофор, сакта тора светофор, янып тора эш күзе, күреп тора иш безне, әйтеп тора эш сүзне. Кузгалма, ди кызыл күз,
Сабыр дие сары күз, ярый дие яшел күз. Без дә аңа карыйбыз, күзебезне алмыйбыз. Ник әйткәнне аңлыйбыз. Кузгалма ди кызыл сүз. Сабыр дие сары сүз, ярый дие яшел сүз.